Gaba, you say me and you run from here to Balaggi, say you go gap me. Why not? I go gap you now. Gaba, na run we dey talk o. And so what? On your mark, set, go. I go gap you. I be Flash when I dey secondary school. I dey run. Gaba, which leg you wan take run na? Ah, I get leg na. Mo enter speed na. Mo enter. Mo show. Gaba, if I gap you, you give me 200,000. If you gap me, I'll give you 200,000. Na for sure bank, I go gap you. Ah. Okay, the race go start now. Okay, no problem now. Mo go. On your mark, set, go. Wait, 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 man. Chai. Come on, guys. Chai. Oh my God. All right, this is Gabazin. This is Baba Jai. Na the guy wey say go gap me for this race wey we run so. Yo, man, I'm the real man. I'm the real man, man. Una dey hear the guy? No, the way the guy dey follow me, I come be like say na me no normal, na him normal o. Yeah, normal na, na you no normal. You no know wetin dey do you. Well, let's watch out for part two. Okay. I give big thanks to Rich Man, my video coverage director, and the DOP, MC Buntu. Those are Haley Bros. All the way from somewhere. No, not be Cotonou, somewhere. Yeah.